Ibilang aswerte ti panangabak kas kapitan ti retirado a pulis Anilo Salvador Claro kalpasan anangabak babae ni ti Drolats gapoy ti panagtablada iti kinalaban na iti pesto iti October 2023 barangay elections. Ngem kalpasan iti nasurok makatawen saan nan ang maituloy ti panagserbina kalpasan ang napalto-paltugan iti barangay das sakbay alas 7 iti rabii Abril 7. Iti investigasyon ti pulisya madama ti panagkampanya ti Team Asenso iti barangay nagtupakan. Idinta may pagrup a dinanog ni SB member candidate Manzano Agdalpen Jr. ti maysa a tanod ani Romel Apolinar. Nagkamang titanod iti kapitan aging ka nagtinagmeten ti pamaltog. Dahiti Apolinar na nainayaban ni biktimate nga na dahiti barangay captain Lo Salvador Claro ta enda ipasipay nya. Pero hindi nagsublida ayan ni Manzano. Dinanog manan ni Manzano ni Apolinar. Although dahiti maysa ni Apolinar naki-fight back. Nagpamadamada agay apa. Ikuan intulak dahito na Manzano ni barangay Captain Lu Salvador Claro niya. Now, idi nangasot ti paltuog. Although tinutukan na ni putukan ako man ni Apolinar. Nagmalfunction yan ay paltuog. Di kuan sublat nan nga putukan maten ni barangay captain ni Sir Claro gayeng nga natamaan. Although nakataray ti may nga ali ni barangay captain Claro. Dahiti may nga kaduan ni Manzano de driver na nga ni Joselito Orella kinadapay kakaduana pinaltugan lang dahiti biktima tayo ni barangay captain. Napaltugan met ni Agdalpen Jr. babae niti saan pay anabigbig a sospek. As to di ng paltuog met kinde suspect dahil tama lang ti may nga obraan da although ada inbagad na info dahil tati may sama laman nga ibalbadi dahito na Naitaray da iti nagsinang ospital ngem agpada ana ideklara a dead on arrival. Narekobre iti crime scene ti sangapula basyo ti bala manipod iti caliber 45, 5 a bala ti caliber 45 ken upat a deformed slug. Linawlawagan met ti pulisya ti agwarwaras a video. Ala dayto iti compound ti Abra Provincial Hospital. Di nga nangyari kat SOP mo dia iti tropa nga ta siyempre di kat na nakalugan yellow nga pick up nga nang pankin di suspected to na EPH. Sumit lang nga time tinakalaan da kin driver kin nakarecoveran da lugan ngayon pan iyan ay lagang ilang. So nga ada kusto din iti lagang ilang yung PS ni Joselito Orella. May sa isuna nga driver ni Manzano. Awan met tinapasamak a pamaltog iti ospital. Kunati pulisya, maibilang a suspected election-related incident tinapasamak iti lagangilang. Imbestigaranda pay laeng ti kangruna na motibo ti pamaltog. Kabayatan na inadmiter met ti pulisya nga addalata dagiti individual ang makalusot nga gigem ti paltog iti baet iti implementasyon ti election gun ban. Daging effort ket dapat lang ti makagen iti igam niya. Although adamot ti checkpoint, adamot ti kwa numantay mo karon maiwasan day tatan mo da kami magtrabaho ket kwato lang iti plain view doctrine niya. Kung hanlang nga plain view ta mabalin mo nga lakisaan amin yan ay compartment ti motor ke numabanin nila ko at least makaalat ti makatilotew ti adado siguro ta despite din nga regulation nga no ag checkpoint kami ket plain view lang ti mangyari nga talaga. Agtultuloy tinaingit a police visibility babaen iti panagpatrolya ti motor cops kadagiti interior barangays ken mobile patrol. Jessica Boreta, Balitang Solid North.